Laengz zingh Tin-Hungh nyei yietc hnoi, weic mbuo zuiz-mienh ninh cingx zuqc njiec. Njiec taux baamh gen benx dauh baamh mienh, hnangv zuiz-mienh nor, baac se Tin-Hungh. Weic zuqc Tin-Hungh korv-lienh norm mbuo, mienh mbuo haiz liuz oix zuqc goiv hnyouv, maiv dungx zuov lauh haiz piatv ziangh hoc. Weic zuqc ziangh hoc maiv haih zuov mbuo. Sienx liuz Tin-Hungh zorqv gengh njien-youh, mbuo cingx maiv zuqc Saadaan hnoi mbuo. Weic zuqc Tin-Hungh nyei hnamv jangx haic. Tin-Hungh nyei hnamv yietc liuz maaih nzengc. Yesu aengx gorngv haaix dauh sienx ninh, wuov dauh ziouc duqv caux ninh horpc hnyouv. Hnangv naaic gorx-youz mbuo sienx nyei fai? Yie mbuo mienh muoz oix zuqc sienx ninh. Weic zuqc Tin-Hungh zoux mbuo nyei Diex, mbuo se zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Maaih maaih haaix dauh gauh hlo Tin-Hungh, kungx maaih Tin-Hungh ganh puix duqv ceng. Yiem lungh ndiev maaih maaih ganh norm mbuox, meih mbuo maiv sienx oix zuqc zaqc mangc. Se gorngv meih mbuo maiv lorz maiv sienx, hnangv naaiv oix zuqc hiuv ganh se haaix dauh. Sienx ndaangc nyei mienh oix zuqc sienx lorqc. Maiv sienx lorqc nor, nqa'haav ndortv ganh. Taux cen mueiz hnoi maiv lamh kaux dorngx, se maaih zeiz Tin-Hungh maiv hnamv mbuo. Mienh muoz haiz liuz oix zuqc muangx lorqc. Ging-Sou nyei waac maaih zeiz gorngv mbuox, maiv dungx hnamv sienx mangc duqv buonc nyei. Oix zuqc sienx dongh mangc maiv buonc nyei. Mbuo cingx haih duqv yietc liuz nyei maengc. Muangx liuz oix zuqc zimh lorz jienv mingh, lorz taux buatc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Oix zuqc jangx jienv maiv dungx la'kuqv. Tov zorqv yietv mienh muoz yietc zungv haih longx hnyouv haih aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh dienx taaih. Laaix yiem longx nyei fai? Dangh mbuo fin-saeng mbuo maaih i buo i dauh fin-saeng daaih daaih lauh mv baac ih zanc naaiv mbuo i dauh cuotv ndaangc, dauh dangh bun meih gorngv waac caux mienh muoz liuz aengx zipv fin-saeng, i dauh fin-saeng faaux oc. Za'gengh longx nyei oc, baengh orn nyei nyanc hnaangx beuv haic aqv oc. Hitv yiem naaiv mungv naaiv oc. Zorqv yie bun gaux yangh gauh kaeqv ni yiem haaix? Yiem Zingh Maix oc, laaix yiem Zingh Maix. Yiem Zingh Maix oc. Zingh Maix mv baac mv douc dorngx mv nangc jorm mbu'ziex, lungh nzang deix nyei, lungh muonz mingh diuh deix mbiungc, lungh hnoi se longx nyei oc laaix. Mouv Naang ni nor, Mouv Naang duqv diuh mbiungc fai? Yuoqv gorx, gorx kaeqv, yuoqv gorx deix yietc deix i ziouc hnoi, mv duqv mbiungc yaac yuoqv nyei oc, zengx yuoqv camv nyei. Naaiv mienh muoz, meih mbuo yiem meih mbuo nyei dorngx, yiem meih mbuo guoqv, yiem Laauv Guoqv, Janx-Zei Guoqv ni, yiem Meiv Guoqv hnangv haaix nor oc, jorm fai juangv fai oc, jiu tong deix daaih oc, bun laanh hiuv oc, gorngv mbuo yiem nyei dorngx dauh se hnangv haaix nor. Nor gorx kaeqv mbuo mbenc ziangx, buo dauh fin-saeng mbenc ziangx hnangv nor mbuo mingh zorqv yie bun taux fin-saeng oc. Zanc Fin fin-saeng, Guei Liemh fin-saeng, longx nyei saah i dauh fin-saeng? O, longx nyei oc. A'hneiv zorqv yie Zanc Fin fin-saeng caux Wuonh Ceng fin-saeng oc. Longx nyei yaac zorqv yie bun buo dauh fin-saeng caux mienh muoz doic dauh dauh oc. Longx nyei. A'hneiv oc, a'hneiv aengx zipv i dauh fin-saeng bieqc taux buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv oc. Ih muonz se yiem naaiv 6 hlaax 21 oc, 2024, mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv leiz-baaix hmz oc, yiem Taiv deic, Laauv deic, Janx-Zei Guoqv, mv baac yiem Meiv Guoqv bung nor benx leiz-baaix hmz lungh ndorm zanc oc. Mbuo aengx nzuonx daaih zanc-zanc mbuo nzuonx daaih buangh doic juangc jienv zueih yietv zueih nyeic nyei hoqc jienv Ging-Sou oc, hoqc jienv Ging-Sou mingh. Hnangv naaic nor ih muonz mbuo yaac aengx lengc jeiv nyei bieqc taux yietc norm houx-dauh Lewi Mienh caux ninh nyei jai-zei auv nor. O, muangx liuz houx-dauh nor gengh oix zuqc hoqc haic aqv. Mangc gaax maah, ninh jai-zei auv naaic haaix dauh, mangc gaax maah, haaix dauh fai. Laaix nor maaih dauh ni, maaih dauh fin-saeng mingh ndau yaac. Mv gaengh hiuv oc, dangh fin-saeng maanc bieqc. Hnamv daaih ih zanc fin-saeng zungv maaih deix nyauv kouv mbe kuv loc jiez sin mbe oc, hnangv bun zuqc nziouv nyei. Naaic gaax Guei Liemh fin-saeng ih zanc bung nduov wuov, fin-saeng naaic mbu'ziex norm ziangh hoc liuz naaiv nduov wuov, Gauh Saan nyei mbu'ziex ziangh hoc mbe aqv. O, ninh mbuo wuov caux yie mbuo nyei fih hnangv nyei juqv norm oc, juqv yie mbuo naaiv lungh ndorm. Juqv norm, juqv norm lungh ndorm. Lungh njang da'haav fin-saeng aac, yiem njang da'laatc dangh loh. Longx hnyouv, longx hnyouv. Mienh muoz mbuo bieqc daaih aengx fih hnangv nyei oc. A'hneiv zipv mbuo oc, mv gunv yiem Taiv deic, Laauv deic, Janx-Zei Guoqv, Meiv Guoqv oc, yiem Canada, Faa^lan^se fai yiem norm dorngx yiem naaiv lungh ndiev da'faanh mbuo duqv haih bieqc daaih mangc yiem naaiv oc, Facebook fai mv gunv yiem naaiv YouTube fai oc, a'hneiv haic, a'hneiv haic mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Tov fih hnangv nyei oc, mv dungx kuv oc, mbuo bieqc daaih chia sẻ oc, chia sẻ bun yietc zungv oc, mbuo nyei jiu-baang doic mienh muoz gorx-youz dorh muoz duqv bieqc daaih juangc jienv oc, hoqc jienv Ging-Sou mingh oc, hoqc hiuv jienv Ging-Sou mingh, camv jienv faaux, camv jienv faaux gorx kaeqv. Mbuo manc-manc borqv jienv yangh jienv manc-manc, manc-manc, manc-manc daaih, mbuo daaih duqv go deix loh, daaih go deix, baac tengx jienv fin-saeng, tipv jienv qaqv bun fin-saeng mbuo, dorh jienv mbuo. Mbuo i dauh naaiv mbienx doic hnangv lorqc, mbuo i dauh naaiv mbienx fin-saeng mbuo doic. Hnangv nor a'jang mbuo se gorngv deix dien jiex jauv waac mv baac norm ziangh hoc aengx lengc jeiv nyei oc bun fin-saeng mbuo gorngv deix dien wuic buangh nyei waac oc. Mangc gaax oc, lengc jeiv nyei maaih nyungc oix jiu tong deix oc bun mienh muoz hiuv fai, fai maaih deix nyungc oc. Guei Liemh fin-saeng aac. Yie mbuo se haaix nyungc lengc jeiv naaiv mv maaih lorqc, se longx nyei laengz zingh Tin-Hungh bun qangx mbuo aengx duqv buangh naaiv yaac jangx taux dauh dauh mienh muoz nyei hnangv. Gorngv lengc jeiv nyei yiem mv bung nor se mv gaengh maaih haaix nyungc oc. Laengz zingh camv aqv. Laengz zingh oc, laengz zingh se goux jienv mbuo, beu jienv mbuo, dorh jienv mbuo oc, bun mbuo yietc hnoi lungh ndorm mba'hnoi cuotv taux nqa'haav hmuangx wuov mba'hnoi ndortv. Fih hnangv nyei aengx goux jienv mbuo yietc norm leiz-baaix jiex norm leiz-baaix, yietc hlaax nyieqc jiex yietc hlaax nyieqc. Jiex daaih orqc, maaih camv nyei jiex nzunc mbuo, mbuo buatc fienx cuotv orqc, mbuo nyei hiuv duqv nyei doic fai hiuv duqv nyei fin-saeng doic orqc, haiz fienx nyei, a'hnoi haiz longx nyei, mv baac ih hnoi buatc fienx orqc, maaih camv dauh nyei doic, o, mv yiem aqv, duqv mingh caux Tin-Hungh yiem nyei aqv orqc. Naaiv norm baamh gen se maiv wuonv hnangv naaiv nor, mv baac dongh mbuo ziouc se maaih maengc ziangh, maaih qiex tauv, mbuo laengz zingh haic aqv orqc. Mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Zanc fin fin-saeng ni yiem ndie Đắk Nông se jiu-baang jorm namx fai jiu-baang doic hnangv haaix nor hiaangx faaux fai jiu tong deix oc. Laengz zingh Tin-Hungh goux jienv se longx nyei. Jiex daaih mv camv dorn naaiv lungh duih mbiungc longx. Deix hnoi naaiv duih mbiungc daaih se laangh nyei, yaac maiv yuoqv ndongc haaix, se jangx-jangx horpc hnangv. Laengz zingh Tin-Hungh. Nor se laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Wuov ndiev bung nyei oc, Đắk Nông se. Fin-saeng aac, lengc jeiv nyei oix naaic deix dien, ndiev Đắk Nông se jiu-baang doic naaiv deix caamx zoux deix hnyungv gong-bou fai zoux haaix torngx gong-bou aqv? Mienh muoz camv, jiu-baang doic camv nyei zoux deix haaix nyungc liangx-ndeic fai oc? Se gorngv maaih gauh-fei geu haa ziu se dangh se fioux miev an buonc lorz haaix. Liuz se gorngv mv maaih gauh-fei, mv maaih haa ziu deix se oix zuqc zuangx dopc zuangx maeqc, oix zuqc fioux miev, fai oix zuqc longc ndie fuqv miev. Hnangv nor oc, saeng aac. Laengz zingh Tin-Hungh. Maeqc cuotv hlang aqv fai lorqc, fin-saeng, maeqc ga'maeqc. Dangh naaiv mbuo cuotv gaengh ga'hlau la'maah mingh cuotv ndaangc wuov maengx zorng mingh mangc cuotv njiux ndiev ndoqv duqv zanc wuov, fin-saeng ndaam jienv wuov dungz ziqv faaux wuov diuh wuov norm ndoqv naaic aqv. Ih zanc maengx dinc dinc nyei oc. O, jangx haic, jangx haic wuov norm mueiz orqc. Tov Tin-Hungh dorh jauv mangc gaax haaix zanc aengx mingh taux naaic orqc, duqv buangh mienh muoz, buangh jiu-baang doic orqc. Dangh naaiv se jiu-baang se yiem jienv orqc, yiem jienv hnyouv, yiem jienv duqv mingh buatc, duqv mingh buangh jiu-baang doic i buo nzunc gengh orqc. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Liuz fih hnangv nyei yiem naaiv wuov fin-saeng gorngv daaih dungz ziqv naaic, dongh mbuo juangc jauv wuov fai maaih ganh ca'lengc dauh laeh? Daaih dongh mbuo juangc jauv wuov mborqc. Mv zeiz saah. Mv zeiz saah. Wuov, kaeqv fin-saeng daaih mv daaih saah nzunc aac. O, zeiz nyei orqc. Yie mingh nzunc mv baac fin-saeng zoux dungz ziqv lorqc, yie caux jienv guv liemh fin-saeng mingh ni. Jienv laah mingh nyei laah, caux jienv liuz. Wuov nzunc wuov caux dongh yiem Meiv Guoqv dauh wuov Jiem Haengh wuov orqc, zeiz nyei. Mv zeiz saah. Mv zeiz oc, nzunc dongh mbuo caux jienv, dongh wuov jiex nzaanx horqc liuz caux jienv da'fin fin-saeng, caux jienv guv liemh fin-saeng, nzunc caux jienv maanv mbuo, caux jienv liuz mbuo wuov orqc, hnangv naaic nor. Hnangv nor, fin-saeng gorngv naaic zungv buo dauh dungz ziqv mingh niaa nor naaic. Hnangv nor, da'fin fin-saeng gorngv kaengv naaic ninh daaih wuov, ninh daaih hnangv nor, ninh gorngv ninh nzunc ninh mingh nor, oix zuqc duqv ndaam dungz ziqv. Se gorngv ninh duqv ndaam dungz ziqv daaih ninh hnyouv nqaai ziangx. Fin-saeng naaiv lai gorngv-baeqc lorqc, gorngv jienv hnangv lorqc. Fin-saeng ndaam mengh wuov. Maaih, se gorngv maaih yaac daaih laengz zingh Tin-Hungh, maaih daaih ndaam mengh nor, nyungc waac nungx gauh ndaam mengh. Nor se longc hnyouv lorqc, longc hnyouv oc. Duqv jiu tong deix fienx duqv fin-saeng gorngv liuz gengh jangx oc, jangx taux mbung, ninh mbuo zuangx haaix ziu gengh po jienv oc, hlang nyei. Haaix ziu ziangh hoc yaac gaengh haaix ziu fai zuangx maeqc yaac gengh oc maaih maeqc camv nyei oc. Liuz lengc jeiv nyei Taiv deic mbung fih hnangv nyei oc. Taiv deic mbung nor, naaiv deix caamx ninh mbuo maeqc ziouc se deng deng zuangx jienv maeqc ziouc se cuotv daaih maiv gaengh nangc hlang, maiv gaengh nangc ndaauv oc, hnangv naaic nor. Zungv gaengh maaih namx oc, hnangv naaic nor ga'maeqc liuz, deng deng nyei aengx zoux mbiauh oc. Yiem mungv naaiv bung jiu-baang doic oc, ninh mbuo zoux jienv gong mingh oc. Nor se nor laengz zingh oc, laengz zingh oc, duqv jiu tong deix oc. Mienh muoz ni, mienh muoz, meih mbuo dauh dauh yiem mbuo nyei dorngx zoux deix nyungc gong-bou, zoux haaix torngx gong orqc, yaac jiu tong deix oc, mborqv deix nzaangc bieqc daaih weic jiu tong doic oc, faeqv. Naaiv maaih dauh, mv dauh nor ndau wuov, ninh heuc ndau wuov ดาวใจ orqc, มหาชัยทรัพย์ naaiv mbuo mienh lorqc, dingh naaiv Taiv deic oc, mv dauh nor buatc fih nzaangc nor ninh gorngv, ดาวดี ดาวดี ดาวใจ mv zeiz ดาวใจ ดาวดี orqc, yie buatc ดาวดี buatc nyei deix baengx gorngv ดาวใจ. Tov zuiz oc, tov zuiz, gengh tov zuiz, doqc dorngc meih nyei mbuox, doqc dorngc meih mbuox, doqc dorngc meih mbuox, gengh tov zuiz oc. Aengx caux naaiv ndau wuov yie buatc Nyingv orqc, Nyingv yiem Ga'mangh orqc, dongh Nyingv aqv, fih nzaangc daaih ninh gorngv hneiv aengx duqv buangh fin-saeng mbuo oc. Mbuo yiem naaiv orqc, mbuo naaiv ninh maaih camv dauh nyei. Aengx caux daaih ndau wuov Yienh Hneiv Lingh ninh gorngv hneiv aengx duqv buangh fin-saeng mbuo oc. Laengz zingh, hneiv duqv buangh lorqc, hneiv duqv buangh nyei. Laaix mbuo buatc ga'maaih deix haaix dauh fai? Yiem naaiv se aengx maaih camv dauh nyei orqc, hnangv naaiv nor maaih camv dauh nyei duqv bieqc naaiv daaih jiu-baang doic orqc, mienh muoz, mv gunv yiem naaiv Taiv deic fai orqc, yiem Laauv deic, Janx-Zei Guoqv yaac maaih camv dauh nyei oc, buatc mbuox cuotv naaiv camv nyei. Aengx caux dauh ndau wuov วราพร orqc, จงประเสริฐกร aengx caux dauh, ทิวาพร ทิวาพร aengx doqc dorngc. Mv zeiz maiv dauh laaih, ndau wuov วราพร แดนเทิดไทย วราพร แดนเทิดไทย da'yietv aengx fiev daaih laengz zingh oc, da'yietv aengx fiev daaih laengz zingh camv. Aengx caux yie buatc wuov da'gueix, da'gueix gorx lorqc, yiem ndau wuov haaix norm jiu-baang nor, yie kungx la'kuqv. Bắc Sơn oc. Bắc Sơn, Bắc Sơn jiu-baang, Bắc Sơn jiu-baang caux Wuonh Kuon fin-saeng yiem naaiv laengz zingh oc, laengz zingh dongh butv hiuv duqv bun heuc qaqv yie mbuo. Laengz zingh camv lorqc. Maaih camv dauh nyei, za'gengh maaih camv dauh nyei, laengz zingh oc, laengz zingh camv. Laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz, yietc zungv duqv jiu tong yaac duqv bieqc daaih oc, zanc-zanc bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou weic ceix mbuo ganh nyei sienx fim, ceix mbuo ganh nyei maengc. Yaac laengz zingh oc, laengz zingh ziex dauh dongh ninh mbuo, mbuo dauh dauh maaih buonc juangc jienv chia sẻ fungx bun mbuo nyei doic, jiu-baang doic, mienh muoz duqv juangc jienv oc, bieqc naaiv daaih hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Hnangv yiem naaiv deix caamx mbuo se oc, zueih yietv zueih nyeic nyei hoqc jienv yietc kang jiex yietc kang. Naaiv se mbaih jienv oc, hnangv liepc wuonv nyei gorn-ndoqv mbaih jienv yietc kang jiex kang bun mbuo duqv buatc taux oc Ging-Sou nyei jauv-louc yiem gorn yietc kang jiex yietc kang jauv-louc se hnangv haaix nor cuotv daaih. Hnangv nor se jiu tong deix a'hneiv oc, a'hneiv zipv mienh muoz gorx-youz dorh muoz yietc zungv oc. Hnangv nor jiez gorn se jiu tong deix hnangv naaiv oc. Liuz norm ziangh hoc nor mbuo ndaangc mbuo oix ih muonz se Zanc Fin Fin-Saeng dorh mbuo juangc jienv hoqc oc ih muonz nyei Ging-Sou nyei oc waac liuz aqv. Ndaangc mbuo oix jiez gorn tov Gu'lienh Fin-Saeng oc, Gu'lienh Fin-Saeng dorh mbuo oc daux gaux weic oix jiez gorn. Ih muonz mv maaih haaix dauh oc, mv maaih haaix dauh jiu tong daaih oc. Weic daux gaux. Maaih dauh naaiv, ndau wuov Naaiv Yienc oc, Naaiv Yienc ndau wuov, zeiz lorqc, Naaiv Yienc yiem ndau wuov Lamh Baav naaiv. Daux gaux weic deix ninh mbuo nyei hmuangv doic oc, daux gaux weic deix ninh mbuo hmuangv doic, mv zeiz gorngv maiv hiuv baengc maiv hiuv lorqc, baac ninh gorngv daux gaux weic deix ninh mbuo nyei hmuangv doic, ninh mbuo haiz laengz zingh Tin-Hungh haic, ninh mbuo buatc sienx Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh yaac ceix en ceix fuqv bun ninh camv haic, weic zuqc ninh jiex daaih nyei ziangh hoc naaic ninh gengh buangh kouv gorx, buangh ziex nyungc ziex nyungc sic, buangh kouv gorx, buangh ziex nyungc jauv haic. Ninh benx yietc dauh muoc, ninh zinh ndaangc faix-faix yiem Janx-Laauv deic, daaih taux naaiv Taiv deic daaih nor, mv baac benx hnangv gorngv jiex mingh jiex daaih, jiex mingh jiex daaih nyei domh naanc, ninh naaiv Taiv deic faaux mingh saau daaih nor, Tin-Hungh ih zanc bun ninh duqv njiec taux Lamh Baav nor se maaih biauv, maaih ndau, maaih ndeic la'haaix, maaih fu'jueiv la'haaix longx, za'gengh laengz zingh Tin-Hungh, za'gengh laengz zingh Tin-Hungh. Ninh gorngv daux gaux tov Tin-Hungh dorh jienv ninh hmuangv doic nor oc. Naaiv Yienc dorh oc, yiem Lamh Baav oc. Tov ga'naaiv fin-saeng oc, longc naaiv norm ziangh hoc oc daux gaux weic laengz jienv nyei oc, Naaiv Yienc dongh ninh qiemx zuqc Tin-Hungh dorh jienv ninh mbuo hmuangv doic, yaac fih hnangv nyei oc, aengx tov Tin-Hungh dorh jienv ih muonz mbuo yietc zungv juangc jienv hoqc Ging-Sou nyei jauv-louc oc fin-saeng. Nor jiex norm ziangh hoc bun ga'naaiv fin-saeng oc. Laengz zingh naaiv, buatc yiem naaiv cuotv naaiv Facebook maaih dauh heuc Siem Muic Zoix Mbeng, haih doqc zeix nzaangc liuz ninh heuc mv baac ninh maaih yiem ndie-sai biauv naaiv, naaiv mbuo daux gaux oc. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Ziouv meih ganh longx haic, meih ganh hnamv yie mbuo, njoux yie mbuo cuotv daaih, yiem wuov zuiz cuotv daaih. Ziouv aac, yie mbuo maiv haih la'kuqv meih nyei en. Laengz zingh haic meih. Yie mbuo ih naaiv juangc jienv jiu tong, juangc jienv muangx Ging-Sou, gorngv Ging-Sou lo haaix se weic zuqc oix bun mienh muoz ganh dauh aengx haih jaa sienx wuonh Ziouv, aengx haih gauh hiuv Ziouv camv jienv mingh, yaac tengx maiv gaengh sienx nyei mienh muoz haih hiuv duqv, yaac haih caux jienv sienx. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih nyei en oc. Ih zanc yie mbuo ih naaiv oix daux gaux tov Ziouv tengx yie mbuo. Maaih i dauh mienh muoz-doic qiemx daux gaux, Ziouv aac. Gengh naaiv maaih camv dauh nyei, maaih deix mv duqv mbuox mv baac jangx duqv nyei. Ziouv aac, ndau wuov yaac mv haih doqc mbuox duqv zuqc mv zuqc mv benx mv baac heuc siem mueic zoih nor liuz aqv, ndau wuov ninh nyei maa yiem wuov ndie-sai biauv, Ziouv aac, yie mbuo mv hiuv duqv benx haaix nyungc baengc nyei, Ziouv buatc nyei, tov Ziouv oc. Ziouv nyei za'eix nor, dengh ninh zorqv nqoi ninh nyei baengc, dengh ninh haih duqv longx, haih duqv nzuonx biauv. Laengz zingh Ziouv nyei en. Jiex mingh yaac tengx jienv wuov Naaiv Yienc, ninh yaac jangx fin-saeng gorngv taux ninh benx yietc dauh zinh ndaangc za'gengh kouv nyei aqc nyei, yiem naaiv seix zaangc duqv biaux jiex Taiv deic daaih se ih zanc duqv kuh yiem nyei, maaih hmuangv doic, maaih biauv, maaih ndau deic longx nyei. Laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv aac, tov Ziouv aengx tengx jienv ninh mbuo mingh yietc zungv. Yaac jangx taux maaih dauh muoc ninh yaac yiem Laauh Guoqv, ninh gorngv taux haiz oix bun ninh nyei m'jangc dorn caux jienv ninh haih duqv sienx Tin-Hungh daaih. Za'gengh hnamv oix hnangv naaic weic zuqc mv gaengh sienx nor, ninh yangh yietc bung, ninh nqox yangh yietc bung jauv za'gengh kouv haic. Tov Ziouv tengx ninh oc. Yaac hnamv daaih mv zeiz ninh ganh nduqc dauh hnangv, maaih camv dauh nyei yie mbuo mv duqv haiz. Yaac tengx jienv ninh nyei fu'jueiv, ninh mbuo nyei fu'jueiv, yie mbuo nyei yietc zungv gu'nguaaz-fun gu'nguaaz-faqv mv baac maaih camv nyei, oix bun ninh mbuo hiuv duqv Ziouv. Laengz zingh Ziouv nyei en. Ih ndorm yaac tov Ziouv oc, tengx jienv naaiv Zanc Fin fin-saeng ninh taan deix Ging-Sou mbuo, tov Ziouv dorh ninh yaac koi yie mbuo dauh dauh nyei hnyouv, tengx yie mbuo zuov jienv zipv Ziouv nyei waac yangh ninh daaih oc. Yie mbuo dor ziepc Ziouv nyei en. Zeiz mbuo naaiv dor ziepc Ziouv laengz zingh aqv. Yaac tov Ziouv tengx jienv naaiv Zanc Fin fin-saeng, Zanc fin-saeng mbuo i dauh hnangv nyei. Laengz zingh Ziouv oc. Yie mbuo daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Laengz zingh oc, laengz zingh gu'nyuoz fin-saeng oc, duqv dorh jienv yaac jangx taux mbuo mienh muoz gorx-youz dorh muoz yaac daux gaux weic mbuo oc. Hnangv naaiv nor, nor mienh muoz mbenc ziangx fai mbenc ziangx oc, hoqc hiuv ih muonz Ging-Sou nyei waac, Lewi Mienh caux ninh nyei jai-zeih auv nor, nor juix naaiv norm ziangh hoc bun Zanc Fin fin-saeng oc. O, a'hneiv nyei zorqv njiec taux yietc zungv fin-saeng die caux kaeqv fin-saeng, laai fin-saeng, mbuo laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv bun mbuo yietc zungv dongh mbuo mienh muoz liouh hnyouv juangc jienv bieqc daaih yiem mbuo Iu-Mienh dienx taaih bun mbuo juangc jienv hoqc Ging-Sou. Za'gengh haiz longx hnyouv haic. Mbuo juangc jienv hoqc mbuo nyei Ging-Sou, jiez gorn yiem tin deic douh, cuei yietv cuei nyeic nyei hoqc jienv yietc kang jiex yietc kang. Baac hiuv duqv gorngv Ging-Sou naaic mbuo yaac maaih deix laaix mbuo yaac yapc qangx gorngv nor, mbuo mv haih gorngv duqv muonc. Se maaih deix laaix mbuo yaac yietc kang, maaih deix mbuo yaac yietc, mbuo mv za'gengh gorngv zoqc yietv zoqc nyeic nyei yietc zaang yietc zaang hoqc jienv mingh. Ninh mbuo daaih hoqc juangc jienv hoqc taux dongh wuov mbuo nyei Ging-Sou nyei heuc wuov jiex daaih, ndaangc jiex daaih dongh wuov I^saa^laa^en Mienh nyei jauv-louc. Liuz longc jienv gaax yie yaac hnamv taux gorngv mienh muoz yaac fih hnangv, yie yaac fih hnangv. Longc jienv jiex se mbuo sienx Ziouv laaix longc jienv jiex mbuo oix zuqc hoqc hiuv Ging-Sou, oix zuqc hiuv duqv loz-ngaengc buv weic zuqc loz-ngaengc buv laaix ninh ziux bun mbuo taux siang-ngaengc buv bun mbuo hiuv duqv gorn-ndoqv, bun mbuo maaih gorn-ndoqv sienx nyei jauv. Hnangv naaic mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Jiex daaih ndaangc wuov norm leiz-baaix se duqv guei liemh saeng die dorh mbuo juangc jienv hoqc yiem Domh Jien Sou da'nyeic zaang. Liuz aqv, norm leiz-baaix se dongh yie oix caux mbuo mienh muoz juangc jienv hoqc, liuz mv baac mbuo yiem da'nyeic zaang mv baac mbuo tiux mingh mi'aqv. Mbuo tiux mingh taux 19 zaang 20 zaang, 21 zaang, ih muonz mbuo juangc jienv hoqc buo zaang Ging-Sou. Mv baac buo zaang Ging-Sou gorngv daaih, ganh gorngv cuotv daaih haeqv zuqc mienh muoz lorqc, mv zeiz. Liuz buo zaang Ging-Sou laaic gengh ndaauv gau fungc aqv orqc. Liuz aqv, yie zorqv buo zaang Ging-Sou daaih nzutv zunv dorh daaih gorngv deix, nzutv zunv daaih gorngv deix dongh wuov, gorngv taux dongh wuov yiem naaiv Domh Jien Sou 19 zaang mingh taux 21 zaang. Ninh mbuo nyei hoc-dauh se gorngv taux Lewi Mienh, ninh caux ninh nyei jaax-zeih auv, yaac dongh wuov ninh gorngv taux yaac dongh mbuo taux wuov, caux wuov Mbe^yaa^min nyei mienh, mbuo juangc jienv nor mbuo hoqc dongh mv kang, dongh mv deix Ging-Sou. Liuz aqv, da'yietv nyungc se yie oix caux mbuo juangc jienv hoqc yiem da'yietv nyungc naaic yiem 19 zaang. 19 zaang naaic gorngv taux Lewi Mienh caux ninh nyei jaax-zeih auv, se yiem 19 naaiv zaang. Liuz 19 naaiv zaang naaic bun mbuo mangc se gorngv ninh nyei, ninh ndaauv nyei, mv baac yie nzutv zunv daaih gorngv deix nangv nyei bun mbuo mienh muoz, bun mbuo hungh hec nyei bieqc hnyouv. Mbuo buatc taux 19 zaang naaiv ninh gorngv taux dongh wuov, wuov jaax lungh ndiev I^saa^laa^en Mienh corc maiv gaengh maaih hungh diex wuov zanc, liuz maaih dauh Lewi Mienh yiem E^faa^im Mbong-Aiv, liuz yiem norm dorngx go nyei, liuz ninh longc dauh Yu^ndaa Deic, Mbetc^le^hem Mungv nyei sieqv zoux jaax-zeih auv. Se eix leiz se mbuo buatc taux setv mueiz yiem dongh mv zaang naaic ninh gorngv taux jaax-zeih auv, jiex daaih maaih ziex dorngx ninh gorngv taux jaax-zeih auv. Liuz mv baac setv mueiz se ninh gorngv taux auv-dorn, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv naaiv jaax-zeih auv se auv-dorn. Liuz aqv, mv baac naaiv dauh jaax-zeih auv hienx nqox. Mv baac ninh hienx nqox daaih nyei ziangh hoc liuz mbuo hnamv gorngv ninh butv qiex ninh nyei nqox fai, liuz ninh ziouc guangc jienv ninh nyei nqox biaux nzuonx Yu^ndie Saengv Mbetc^le^hem Mungv, ninh nyei die nyei biauv mingh yiem 4 hlaax nyieqc nyei dorngx. Liuz yiem 4 hlaax nyieqc nyei dorngx, liuz ninh nyei nqox liuz ziouc dorh yietc dauh bou caux i dauh lorh mingh lorz ninh nyei auv-dorn, yaac oix longc waac longx nyei kuinx ninh, kuinx ninh nyei auv, kuinx ninh nyei auv-dorn nzuonx daaih. Liuz ninh mingh, ninh mbuo mingh taux ninh nyei auv-dorn wuov, liuz ninh nyei auv-dorn yaac dorh ninh nyei nqox bieqc ninh nyei die nyei biauv. Liuz naaiv dauh sieqv nyei die yaac a'hneiv nyei zipv ninh nyei sieqv-laangh, yaac oix liouh ninh nyei sieqv-laangh yiem wuov 3 hnoi nyei dorngx. Mv baac liouh gau ninh nyei sieqv-laangh yiem gau, yiem gau jiez gorn se gorngv liouh 3 hnoi, mv baac liouh gau ninh nyei sieqv-laangh yiem mingh taux da'hmz hnoi. Liuz ninh ziouc jiez sin nziouv nyei oix cuotv jauv nzuonx ninh nyei deic-bung aqv. Liuz mv baac naaiv dauh Lewi Mienh caux ninh nyei jaax-zeih auv, liuz caux jienv ninh nyei bou mbuo nzuonx gau taux ndaamv-jauv, taux ndaamv-jauv ziouc hmuangx, liuz ziouc bieqc mingh dongh wuov Gi^mbe^aa Zingh, oix mingh yiem wuov hitv muonz. Liuz ninh mbuo mingh taux wuov ziouc zueiz jienv wuov, eix leiz se domh zuangx zaamc, eix leiz se hnangv mbuo gorngv kaeqv biauv, se nyei dorngx dauh daaih ninh mbuo zueiz jienv wuov domh zuangx zaamc. Liuz wuov zanc, weic zuqc maiv maaih haaix dauh zipv ninh mbuo bieqc biauv bueix. Liuz zoux gau maaih dauh, zoux gau hmuangx aqv, maaih dauh mienh gox mienh mingh ndeic zoux gong nzuonx. Liuz ninh se yiem E^faa^im Mbong-Aiv nyei dorngx nyei mienh. Liuz yiem Mbe^yaa^min Fingx nyei mienh liuz zipv naaiv dauh Lewi Mienh caux ninh nyei bou caux ninh nyei jaax-zeih auv bieqc mingh wuov hitv, ninh nyei biauv. Liuz zaux gau hitv oc, zaux gau dongh wuov mv dauh mienh gox mienh zipv mv dauh Lewi Mienh caux jienv ninh nyei bou caux ninh nyei jai-zei auv bieqc mingh hitv yiem dongh mv dauh mienh gox mienh nyei biauv. Zaux gau ninh mbuo nziaauc taux ndapv muonz, ndapv muonz nyei dorngx. Liuz yiem wuov norm mungv nyei mienh ziouc daaih weih jienv dongh wuov norm biauv. Liuz naaiv dauh, liuz dongh mv dauh biauv-ziouv ong ziouc jiez sin, Se jiez sin cuotv koi gaengh, koi gaengh gorngv mbuox dongh mv deix mienh, heuc maiv dungx zoux haaix nyungc waaic sic daaih bun dongh naaiv dauh dongh wuov E^li^se ninh zipv daaih dongh mv dauh kaeqv mienh. Liuz mv baac ninh gorngv, Mangc maah! Yie maaih dauh sieqv maiv gaengh bueix jiex dorn caux naaiv dauh jai-zei auv. Liuz yie oix bun meih mbuo longc yaac bun meih mbuo sueih eix nyei zoux bun ninh mbuo. Liuz mv baac dongh hiuv duqv gorngv dongh biauv-ziouv ninh hnangv naaic yietv gorngv liuz, mv dauh Lewi Mienh ziouc fongv ninh nyei jai-zei auv cuotv mingh bun ninh mbuo. Ziangh muonz nyei ziangh muonz, caa nyei caa, hoic nyei hoic, taux lungh njang cingx daaih bungx ninh. Liuz da'nyeic ndorm nziouv, wuov dauh Lewi Mienh jiez sin daaih mingh koi gaengh, ziouc buatc ninh nyei auv-dorn buoz lorngx jienv gaengh mbaeqv daic mi'aqv. Liuz ninh ziouc hlopv faaux, hlopv ninh nyei auv-dorn faaux, dapv jienv lorh nyei diqc daanx, ziouc cuotv jauv nzuonx taux, cuotv jauv nzuonx biauv. Nzuonx taux wuov zanc ziouc, taux ndaamv-jauv, taux wuov zanc nzuonx taux biauv nyei ziangh hoc, liuz ninh ziouc zorqv ninh nyei auv-dorn nyei sei daaih, zorqv nzuqc hngaqv daaih benx 12 deix, E^li^se 12 deix fai 12 hlengx, liuz fungx mingh gormx dongh I^saa^laa^en Deic-Bung nyei norm-norm dorngx. Mbuo buatc taux norm dorngx naaiv, dongh mbuo buatc cuotv daaih, dongh nyei cuotv daaih nyei sic daaih eix leiz mbuo buatc norm dorngx naaiv se yiem 19 zaang naaiv. Naaiv se bun cing gorngv zoux zorng-zengx daaih weic bun taux dongh wuov yietc fingx dongh, bun taux I^saa^laa^en Mienh, bun ninh mbuo hiuv duqv taux dongh eix leiz bun taux zoux zorng-zengx, zorng-zengx nyei jauv, bun ninh mbuo hiuv duqv taux zuiz nyei ziangh hoc. Hnangv naaic bun mbuo mangc taux dongh mv norm dorngx naaiv mbuo buatc za'gengh aqv. Mbuo yietv doqc taux dongh mv zaang Ging-Sou naaiv mbuo buatc taux cuotv daaih mv deix sic nyei jauv daaih mbuo buatc taux dongh mv daaih Lewi Mienh longc mv daaih auv-dorn, eix leiz Ging-Sou dongh mbuo buatc jiex mbuo doqc jiex daaih gorngv taux jai-zei auv. Hnangv naaic mbuo buatc taux mingh taux mbuo yietc fingx nyei, dongh wuov Mben^yaa^min Fingx, dongh norm, dongh mv fingx mienh naaic mbuo buatc taux gorngv ninh mbuo zoux nyei yietc zungv nyei waaic sic za'gengh daaih ziqc zuiz Tin-Hungh, yaac zoux daaih yietc zungv sic se za'gengh laaic hlopv haic bun Tin-Hungh, Tin-Hungh mv a'hneiv yietc deix bun ninh mbuo. Hnangv naaic mbuo mangc taux dongh yiem wuov gitv nyei lungh ndiev mbuo jiex daaih, liuz mbuo mangc dongh wuov yiem, dongh I^saa^laa^en, dongh wuov gitv lungh ndiev mbuo buatc taux I^saa^laa^en Mienh dongh ninh mbuo mv gaengh maaih hungh diex nyei ziangh hoc, jiez gorn dongh mbuo buatc cuotv mv kang sic. Liuz jiex daaih mbuo aengx buatc daaih aengx borqv jienv yietc kang mbuo buatc mingh taux dongh yiem wuov Tin Deic Douh 19 zaang da'yietv yiemc mingh taux 11 yiemc Ging-Sou. Liuz wuov zanc mbuo yaac buatc cuotv daaih mv deix dongh mv kang sic daaih mbuo yaac buatc cuotv daaih yaac aav lamh deix doix dongh wuov yiem naaiv Domh Gen Sou 19 zaang. Liuz mbuo buatc dongh wuov, wuov zanc dongh mbuo buatc taux yiem Saa^ndom Zingh nyei ziangh hoc dongh wuov zanc jiez gorn mbuo buatc maaih i dauh fin-mienh mingh taux Lotv nyei, mingh taux Saa^ndom Zingh. Wuov zanc mbuo hiuv duqv gorngv Lotv yaac oix zipv dongh mv deix i dauh fin-mienh mingh hitv yiem ninh nyei biauv. Mv baac mbuo buatc taux ndapv muonz nyei ziangh hoc mbuo buatc taux mbuo buatc Lotv nyei qaqv, njiec qaqv nyei weic liouh mv deix i dauh fin-mienh daaih weic dingh hitv ninh nyei biauv. Taux ndapv muonz nyei ziangh hoc mbuo buatc taux Saa^ndom Zingh nyei m'jangc dorn gox gox lunx lunx daaih nzoih, daaih nzoih dongh maiv zengc, eix leiz gorngv taux mbuo buatc Ging-Sou gorngv maiv zengc yietc dauh daaih weih jienv Lotv nyei biauv, oix heuc Lotv dongh wuov dorh dongh ninh mbuo yiem ninh nyei biauv dongh mv deix i dauh mienh cuotv daaih bun ninh mbuo, bun ninh mbuo caa. Mv baac Lotv yaac longc waac longx nyei kuinx, kuinx gorngv taux heuc bun dongh yietc zungv gorx-youz mv dungx zoux mv deix yietc zungv waaic sic daaih bun dongh wuov daaih dingh ninh nyei biauv nyei kaeqv mienh. Mbuo buatc taux Lotv ninh yaac fih hnangv nyei gorngv taux ninh maaih i dauh sieqv. Ninh maaih i dauh sieqv ninh oix dongh mv gaengh bueix jiex dorn fai mv gaengh dorng jiex jaa oix dorh cuotv mingh bun dongh deix mienh bun ninh mbuo cuei eix longc fai cuei eix caa. Mbuo buatc dongh naaic, mv baac mbuo buatc taux ninh mbuo corc yietc zungv dongh wuov yiem So^ndom Zingh nyei m'jangc dorn, gox gox lunx lunx corc aengx nungx nungx nauc nyei yiem naaic ziqc gaengh, ziqc gaengh heuc mborqv gaengh siangx mbaang fai tong. Hnangv naaic mbuo buatc taux norm ziangh hoc mbuo buatc jiez gorn haaix nor mbuo buatc yiem naaic liuz ziouc daaih dongh mv deix fin-mienh ziouc mbuo buatc taux gorngv ninh mbuo zorqv Lotv tor fai fongv nzaatc jiex mingh nzaatc jiex daaih. Liuz mv baac fin-mienh ziouc hnyaa buoz zorqv Lotv ken bieqc biauv fai heuc tor bieqc biauv mi'aqv. Hnangv naaic ninh mbuo ziouc zorqv gaengh guon jienv. Zorqv gaengh guon jienv, mbuo buatc taux zorqv gaengh guon jienv nyei ziangh hoc liuz, zorqv gaengh guon jienv nyei ziangh hoc mbuo buatc deix mienh hnangv yiem gaengh ga'hlauv nyei ziangh hoc, dangh mbuo naaic aengx daaux nqaang daaih mbuo mangc gorngv. Hnangv naaic mbuo buatc taux dongh wuov yietc kang liuz mbuo aengx mangc taux daaih mbuo buatc taux gorngv taux yiem loz-ngaengc buv. Liuz borqv taux taux yiem dongh Guen Sou borqv taux taux dongh mbuo buatc taux tin deic douh. Aengx mingh taux, aengx borqv taux tin deic douh, tin deic douh dongh ih jaax mbuo duqv gorngv jiex daaih wuov. Liuz mbuo buatc mbuo aengx mangc taux dongh mbuo buatc taux dongh aengx borqv daaih taux ih jaax hnoi mbuo fai mbuo heuc siang-ngaengc buv nyei lungh ndiev nyei ziangh hoc mbuo buatc taux yiem wuov Lomaa Sou da'yietv zaang yiem 26 yiemc 27 yiemc Ging-Sou yaac fih hnangv nyei gorngv. Mbuo buatc cuotv daaih mv deix nyei sic daaih yaac daaih doix diuc nzengc dongh wuov yiem domh Guen Sou gorngv taux dongh mbuo buatc mv dauh Lewi Mienh longc mv dauh dongh wuov Yu^ndaa Fingx nyei sieqv zoux auv. Liuz mbuo buatc taux dongh yiem Mben^yaa^min yietc fingx dongh mv fingx mienh daaih ninh mbuo zoux nyei sic oc. Mben^yaa^min Fingx nyei mienh ninh mbuo zoux nyei yietc zungv sic cuotv daaih, dongh wuov laaic hlopv haic, waaic haic daaih weic bun Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo mangc taux jiex daaih yiem siang-ngaengc buv mbuo buatc taux mv kang nyei ziangh hoc mbuo buatc taux Ging-Sou gorngv, se gorngv horpc zuqc wuov m'jangc dorn longc m'sieqv dorn fai m'sieqv dorn longc m'jangc dorn mv baac daaux nzuonx ninh mbuo m'jangc dorn guangc maiv longc m'sieqv dorn. Liuz m'sieqv dorn daaux nzuonx guangc maiv longc m'jangc dorn, daaux nqaang nzuonx daaih m'jangc longc m'jangc, m'sieqv longc m'sieqv. Mbuo hnamv taux dongh mv norm dorngx mbuo buatc taux siang-ngaengc buv mv kang naaiv gorngv cuotv daaih yaac, mbuo buatc taux gorngv jiex daaih mbuo buatc heuc jienv 1000 lengh hnyangx jiex mbuo buatc yiem Lomaa Sou duqv fiev daaih bun mbuo, mbuo buatc duqv, Baulo fiev daaih mbuo buatc duqv 1000 lengh hnyangx jiex daaih, fai heuc jienv 2000 lengh hnyangx jiex daaih bun mbuo. Mv baac mbuo buatc taux wuov jaax lungh ndiev mbuo buatc taux gorngv ndaangc nyei ziangh hoc mv baac ih jaax hnoi dongh ih jaax nyei lungh ndiev ndau mbuo yaac za'gengh haiz fienx. Ih jaax hnoi naaiv lungh ndiev ziouh dingh lungh ndiev yaac mv zoqc ih norm guoqv, mv zoqc ih norm deic-bung. Ih zanc yaac cuotv mv nyungc sic cuotv daaih za'gengh camv gorx mv fungc aqv. Liuz zinh ndaangc hnoi jiez gorn dongh yie mbuo yiem wuov duqv sienx Tin-Hungh daaih, yiem maaih 2003 nyei ziangh hoc duqv haiz fin-saeng die mbuo njaaux Ging-Sou, duqv haiz gorngv taux mv deix jauv. Liuz naaic duqv nziex yiem naaiv Janx-Zei Guoqv deic-bung naaic mbuo mv nyungc sic fai mv nyungc fienx mbuo zungv maiv haiz, zungv mv gaengh haiz. Mv baac ih zanc naaic mbuo duqv, yaac duqv haiz oc, duqv haiz, duqv haiz duqv hiuv. Ih zanc yiem taux naaiv Janx-Zei Guoqv yaac fih hnangv nyei maaih taux mv nyungc sic. Mv baac mbuo buatc gorngv taux dongh mv deix jauv naaic mbuo buatc taux gengh aqv, jiez gorn Tin-Hungh, mbuo buatc taux Tin-Hungh zeix mbuo baamh mienh aqv. Zeix mbuo jiez gorn zeix mbuo m'jangc dorn, liuz aengx jiez gorn liuz zeix m'sieqv dorn. Liuz mbuo hiuv duqv gorngv m'jangc dorn se Tin-Hungh daaih lengc jeiv zeix m'jangc dorn, Tin-Hungh zeix m'sieqv dorn lengc jeiv nyei m'sieqv dorn. Liuz Tin-Hungh zeix m'jangc dorn daaih oix horpc zuqc longc m'sieqv dorn puix seix, fai Tin-Hungh zeix m'sieqv dorn daaih horpc zuqc longc m'jangc dorn puix seix. Mv baac ih jaax hnoi mbuo buatc maaih deix laaic ninh mbuo gorngv taux mbuo buatc yiem Ging-Sou gorngv, m'jangc dorn hanc m'jangc dorn, wuov, hnyouv jorm gauh hnangv ndongc douz buov jienv, fai m'sieqv dorn hienx m'sieqv dorn laaic hnangv nor ndongc douz, jorm gauh ndongc douz buov jienv. Eix leiz se mbuo hiuv duqv gorngv corc aengx gauh oix, gauh dongh wuov gauh oix jiex m'jangc oix m'sieqv fai m'sieqv oix m'jangc. Mbuo buatc taux mv deix nyei lungh ndiev ih zanc za'gengh cuotv daaih mbuo buatc buangv nzengc, buangv nzengc yiem naaiv lungh ndiev. Yie sienx gorngv ih zanc yiem naaiv Janx-Zei Guoqv yaac fih hnangv nyei maaih nyungc sic cuotv. Yie yaac sienx gorngv daaih yiem Taiv-Guoqv fai Meiv-Guoqv fai yaac mv daan dongh mbuo mv deix ziex norm guoqv naaiv lungh ndiev laaix mbuo hiuv duqv gorngv yiem naaiv ziouh dingh lungh ndiev laaix yietc zungv dongh maaih mv nyungc sic cuotv. Naaiv mbuo buatc gorngv taux dongh mbuo buatc, se gorngv mbuo haiz mv nyungc fienx naaic mbuo gengh haiz mv oix haiz, mbuo yaac maiv oix buatc. Naaiv mbuo buatc taux gorngv baamh mienh taux setv mueiz hnoi nyei ziangh hoc baamh mienh zoux nyei yietc zungv sic za'gengh ba'laqc waaic jiex ndaangc. Zoux nyei yietc zungv sic za'gengh ba'laqc laic hlopv jiex ndaangc, ziqc zuiz bun Tin-Hungh. Hnangv naaic, hnangv naaic mbuo aengx daaux nqaang daaih bun mbuo aengx mingh mangc deix, mangc deix taux dongh da'nyeic nyungc mbuo mangc taux I^saa^laa^en Mienh mborqv, mingh mborqv dongh wuov Mben^yaa^min Mienh yiem wuov 20 wuov zaang. Weic haaix diuc I^saa^laa^en Mienh mborqv Mben^yaa^min Mienh? Weic zuqc dongh mbuo buatc norm dorngx naaic mbuo buatc jiez gorn haaix nor I^saa^laa^en Mienh nyei fingx-fingx nyei bieiv zeiv yiem Ziouv nyei nza'hmien, yiem Ziouv nyei nza'hmien. Dongh jiez gorn mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo mborqv nyei ziangh hoc se weic jiez gorn dongh wuov ninh mbuo zoux nyei yietc zungv zuiz, dongh wuov laic hlopv haic nyei zuiz, dongh wuov doix-dekc Tin-Hungh, mangc piex Tin-Hungh, dongh Tin-Hungh zeix maanc muotc wuov dauh Tin-Hungh, Tin-Hungh zeix mbuo baamh mienh wuov dauh Tin-Hungh, ninh mbuo zoux nyei yietc zungv zuiz. Mv baac mbuo mangc taux I^saa^laa^en Mienh naaiv, ninh mbuo mingh mborqv Mben^yaa^min Fingx nyei ziangh hoc, ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo mv zeiz za'gengh gorngv oix mingh mborqv weic eix leiz bun cing gorngv 12 fingx I^saa^laa^en Mienh, jiex bun cing gorngv zoqc yietc fingx mi'aqv. Weic zoqc yietc fingx, weic zuqc yietc fingx zoux zuiz daaih dorngc Tin-Hungh, zoux zuiz daaih hlo haic bun Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo buatc taux zuangx I^saa^laa^en Mienh nyei fingx-fingx nyei bieiv zeiv yiem Ziouv nyei nza'hmien dorng jienv Ziouv, liuz tov Mben^yaa^min Fingx fai tov Mben^yaa^min Mienh mbuox yie mbuo, naaiv deix waaic haic nyei sic hnangv haaix nor haih cuotv daaih. Mbuo buatc taux mv joux dongh mv norm waac naaic. Mv norm waac naaic mbuo mangc taux dongh mv norm ziangh hoc mbuo buatc wuov dauh Lewi Mienh ziouc siepv-siepv nyei souv jiez sin daaih dau, ninh gorngv, Yie caux yie nyei jaav-zeih auv aengx daaih taux Mben^yaa^min Mienh dongh wuov Gi^mbe^aa Zingh oix bueix muonz. Wuov oix bueix muonz wuov, mv baac Gi^mbe^aa Zingh nyei mienh daaih weih jienv yie hitv wuov norm biauv. Ninh oix daix yie, mv baac ninh mbuo caa yie nyei jaav-zeih auv daic, caa yie nyei jaav-zeih auv daic mi'aqv. Hnangv naaic mbuo mangc taux dongh wuov weic laaix naaiv deix oc, weic laaix naaiv deix zuiz. Liuz laaix naaiv deix zuiz se daaih weic laaix naaiv deix zuiz laaix I^saa^laa^en Mienh cingx daaih Tin-Hungh nqoi nzuih weic bun I^saa^laa^en Mienh mborqv dongh wuov Mben^yaa^min Fingx. Mbuo hiuv duqv gorngv mborqv Mben^yaa^min Fingx laaix za'gengh aqv, daix gaax ninh mbuo zungv, ninh mbuo zungv aav lamh deix zutc aqv, aav lamh deix zutc buonv zungv aav lamh deix nzengc aqv. Mbuo buatc taux norm dorngx naaiv mbuo buatc za'gengh dongh wuov Tin-Hungh dingc ninh mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh nqoi nzuih daaih mbuo hiuv duqv gorngv dongh wuov 12 fingx mv baac nqoi nzuih daaih bun duqv yietc zungv dongh wuov I^saa^laa^en Mienh, dongh wuov bun ninh mbuo mingh mborqv. Mbuo hiuv duqv gorngv I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo yaac maiv oix mingh mborqv Mben^yaa^min Fingx. Ninh mbuo yaac hiuv duqv gorngv ninh mbuo yaac daaih gueic jienv daux gaux fai naaic Tin-Hungh, tov Tin-Hungh. Mv baac maaih deix nyiemv nyei nyiemv, maaih deix siang nyiemv duqv kouv haic. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv naaic Tin-Hungh, Tin-Hungh nqoi nzuih oix zuqc mborqv aqv, zorqv Mben^yaa^min Fingx daaih jiu bun dongh I^saa^laa^en Mienh nyei buoz-ndiev bun ninh mbuo mietc. Hnangv naaic mbuo mangc taux hiuv duqv gorngv I^saa^laa^en Mienh daix Mben^yaa^min Fingx ziex cin ziex waanc, ziex cin ziex waanc mienh. Mbuo buatc taux dongh norm dorngx naaiv. Hnangv naaic mbuo buatc daaux nqaang daaih liuz yie, daaux nqaang daaih da'faam dorngx wuov, ninh mbuo zoux naaiv deix waaic sic setv mueiz ninh mbuo duqv haaix nyungc? Daaux nqaang daaih yie taux dongh wuov setv mueiz maaih buo biei joux bun mbuo juangc jienv hoqc. Hnangv naaic mbuo mangc taux setv mueiz, setv mueiz nyei maaih dongh wuov buo biei joux daaih bun mbuo juangc, mbuo juangc jienv hoqc. Liuz mbuo mangc taux dongh wuov da'yietv, Mben^yaa^min Mienh, ninh zoux dongh wuov laaic hlopv, laaic hlopv haic nyei, laaic hlopv nyei sic. Liuz Tin-Hungh, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh bun I^saa^laa^en Mienh mborqv ninh mbuo, liuz mborqv ninh mbuo kaaix deix zutc buonv mi'aqv. Hnangv naaic mbuo buatc taux yiem da'nyeic dongh wuov zengc njiec nyei Mben^yaa^min Mienh, liuz maiv maaih auv longc yiem 21 zaang. Hnangv naaic mbuo mangc taux norm dorngx naaiv Tin-Hungh nqoi nzuih bun I^saa^laa^en Mienh mborqv ninh mbuo, ninh mbuo corc kaaix deix zutc buonv mi'aqv. Liuz mv baac liemh dongh wuov zengc njiec nyei zengc njiec nyei, dongh wuov zengc njiec nyei wuov deix mv baac ninh mbuo zungv maaih auv longc, weic zuqc dongh wuov I^saa^laa^en Mienh houv jienv waac, dongh ninh mbuo maaih nyei sieqv ninh mbuo zungv mv bungx, zungv mv bungx ninh mbuo nyei sieqv mingh bun Mben^yaa^min Fingx longc zoux auv. Hnangv naaic nor mbuo hiuv duqv gorngv dongh naaic zoux gau ninh mbuo zungv liemh auv, liemh auv mv maaih longc. Mv baac nqa'haav mbuo cingx daaih mbuo buatc taux I^saa^laa^en Mienh cingx daaih daaux nqaang daaih aengx dongh wuov bun za'eix daaih mbenc daaih mbuo hiuv duqv gorngv dongh wuov heuc ziex baeqv dauh dongh bun ninh mbuo longc zoux auv mv baac corc maiv gaux ninh mbuo longc zoux auv. Hnangv naaic mbuo aengx mangc taux da'faam liuz mbuo buatc taux Saa^ndom Zingh nyei wuov nyei mienh, gox gox lunx lunx nyei m'zing mbuov nzengc. Liuz eix leiz mbuo buatc taux gox gox lunx lunx nyei m'zing mbuov nzengc se hnangv jang mbuo jiez gorn gorngv wuov, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei yietc zungv zuiz, dongh mbuo hiuv duqv gorngv fin-mienh oc, fin-mienh dongh wuov eix leiz se benx kaeqv mienh daaih weic ninh mbuo corc mv hiuv duqv gorngv laaic fin-mienh mv baac buatc benx kaeqv mienh hnangv mv baac daaih dingh lotv nyei biauv. Liuz ninh mbuo oix daaih zorqv caa, zorqv caa. Mv baac mbuo buatc taux zoux gau mbuo buatc ninh mbuo yiem ga'nyiec ziqc gaengh ndaangc Tin-Hungh bun ninh mbuo za'naaic gox gox lunx lunx nyei m'zing za'naaic mbuov nzengc oc, mbuov nzengc. Huaax naaiv huaax wuov mangc buatc jauv. Hnangv naaic mbuo buatc taux yietc kang, yietc kang cuotv nyei sic mbuo buatc mv daan mbuoqc hnangv. Liuz mv baac mbuo buatc taux nqa'haav hingv mbuo buatc taux Ziouv bun fin-mienh weic dorh mbuo lotv cuotv ziqc zingh nyei ziangh hoc mbuo buatc taux Tin-Hungh bun yiem gu'nguaaic duih nyei hungh douz njiec daaih, buov mietc nzengc dongh yiem Saa^ndom Zingh liemh mienh liemh saeng-kuv yietc zungv nyungc-nyungc mbuo hiuv duqv gorngv buov benx sai-ndui qui nzengc. Mbuo buatc taux Tin-Hungh dingc zuiz dongh wuov Saa^ndom Zingh nyei zuiz, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei yietc zungv zuiz mbuo hiuv duqv gorngv mbuo buatc taux mbuo buatc Ging-Sou gorngv taux ninh mbuo maiv gunv Tin-Hungh bun ninh nyei bou bieqc mingh kuinx oix njoux ninh mbuo dorh ninh mbuo mv baac ninh mbuo maiv muangx. Ninh mbuo hnoi ninh mbuo butv zoih butv zieqv maaih nyanc maaih hopv. Liuz eix leiz se mbuo hiuv duqv gorngv maaih deix nyanc orv hopv diuv, liuz nyanc beuv, nyanc beuv liuz mbuo hiuv duqv gorngv bun cing naaic lorz jauv eix leiz hnangv zoux daaih laaic hlopv nyei sic, saanx eix leiz mbuo hiuv duqv gorngv dongh naaic mbuo buatc ninh mbuo zoux nyei yietc zungv zuiz laaix, Tin-Hungh za'gengh nzorng haic. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv mbuo buatc taux Tin-Hungh corc zoux hnyouv ndaauv bun ninh mbuo nzunc jiex nzunc, nzunc jiex nzunc, mv baac ninh mbuo corc mv goiv hnyouv, mv baac liemh yietc dauh yaac mv duqv. Mbuo buatc taux Saa^ndom Zingh nyei zuiz. Hnangv naaic mbuo buatc taux gorngv ih jaax hnoi oc, ih jaax hnoi nyei mienh zoux oc, zoux laaic hlopv nyei waaic sic. Maiv gunv oc, mv jangc oc, mv jangc longc, mv jangc longc mv jangc, m'sieqv longc m'sieqv. Meih daaih gorngv zoux taux mv deix yietc zungv zuiz laaix, mbuo buatc taux ih jaax hnoi yiem naaiv lungh ndiev buangv nzengc. Mbuo buatc taux gorngv zaih deix fai nziouv deix mv baac longc haaix dongh Tin-Hungh zungv oix dingc dongh nyungc mienh nyei zuiz. Mbuo hiuv duqv gorngv dongh norm dorngx naaiv ih zanc mbuo longc jienv jiex se daaux nqaang daaih mbuo zoux fin-saeng nyei mienh, fai mbuo zoux jiu-baang mienh gox nyei mienh, fai mbuo jiu-baang mienh mbuo yaac ih jaax hnoi mbuo yaac oix zuqc faix fim, oix zuqc mbungh jienv. Ih jaax hnoi dongh jienv lungh ndiev nyei ziangh hoc yaac mbuo buatc taux gorngv goiv yienc tiuv siang jienv mingh, maaih deix weic mbuo nyei dorn fai mbuo nyei sieqv hlo daaih, maaih deix ninh mbuo maiv oix zoux liangh zoux ndeic, ninh mbuo oix mingh mungv zoux gong, fai mingh poux zoux gong, maaih deix njiec mungv nyei jauv daaih. Ih zanc mbuo zoux die zoux maa nyei mienh mbuo oix zuqc goux longx, mbuo oix zuqc hiuv duqv mbuo nyei sieqv fai mbuo nyei dorn mingh zoux nyei gong naaic yiem haaix, hnangv haaix nor, ninh mbuo hnangv haaix nor zoux, hnangv haaix nor nyanc, ninh mbuo oix zuqc hiuv duqv. Mv zeiz maiv mbuo ih zanc mbuo buatc maaih deix zoux zoux gau ziang naaic mingh aqv. Ziang naaic mbuo buatc ziang naaic wuov ndortv mi'aqv oc, ndortv mi'aqv. Ndortv yietc dauh dongh wuov, dongh mbuo sienx Ziouv mienh eix leiz se ndortv yietc norm lingh wuonh. Mbuo buatc gorngv ndortv norm jiex norm, ndortv norm jiex norm. Ih jaax hnoi nyei ziangh hoc mbuo longc jienv jiex mbuo zoux die zoux maa mienh mbuo oix zuqc daux gaux weic dongh wuov lunx baan ih jaax hnoi lungh ndiev waaic jienv mingh. Liuz mbuo buatc cuotv daaih mv deix yietc zungv zuiz laaix mbuo buatc za'gengh haiz, mbuo hnamv hnamv daaih gengh haiz hnyouv mun dingc oc, hnyouv mun dingc. Ih muonz se mbuo Ging-Sou ndaauv buo zaang Ging-Sou mv baac yie mv haih lorz duqv qangx daaih maaih waac gorngv, daaux nqaang daaih se nzutv zunv gorngv deix, bun mbuo mienh muoz mbuo juangc jienv hoqc. Liuz oix mbuo mienh muoz mbuo bieqc hnyouv gauh longx se mbuo oix zuqc lorz qangx daaih doqc yiem 19 zaang mingh taux 20 zaang naaic mbuo hiuv taux mv deix jauv gauh longx aqv. Ih muonz se mbuo juangc jienv gorngv nzengc mbuo naaiv oc, daaih mbuo aengx bun wuov fin-saeng die mbuo aengx jaa deix bun mbuo gauh bieqc hnyouv longx. Laengz zingh oc, laengz zingh Cang Fin fin-saeng oc, duqv dorh jienv mbuo daaih mangc taux ih muonz naaiv douc Ging-Sou gengh maaih eix leiz bun mbuo hnamv, gengh maaih eix leiz bun mbuo zuqc zaah, bun mbuo mangc, weic zuqc Lewi caux ninh nyei jiex zeih auv, hnangv haaix nor? Jiex, ninh mbuo jiex yietc norm dorngx, jiex taux yietc norm mungv, gorngv yiem wuov Ye^mbutv Zingh oc. Ninh nyei bou heuc ninh mbuo hitv wuov. Ye^mbutv Zingh se mv zeiz I^saa^laa^en Fingx oc, mv zeiz I^saa^laa^en Fingx. Liuz ninh mbuo mv bungx hnyouv, hnamv jienv gorngv mv mingh bueix naaic. Mv baac naaiv Lewi, mv dauh Lewi yaac ninh dorh jienv ninh jai-zeix auv, dorh jienv ninh nyei jai-zeix auv, dorh jienv ninh nyei bou. Ninh mbuo bungx hnyouv gorngv mingh taux Gi^mbe^aa Zingh, Mben^yaa^min Fingx aqv, duqv taux wuov nor, duqv hitv wuov nor, duqv, hnangv jangx gorngv, mv gamh nziex aqv, bungx duqv hnyouv nyei dorngx aqv, bungx duqv hnyouv nyei zingh aqv. Mv baac taux wuov oc, da'yietv kang mbuo buatc taux gorngv mingh taux wuov, yiem wuov domh zuangx zaamc oc, taux hmuangx nzengc, mv maaih dauh daaih zipv ninh mbuo. Nqa'haav maaih dauh mienh gox oc, jiex jauv zipv ninh mbuo bieqc taux ninh nyei biauv mingh. Ndongc naaic liuz aeqv, mv jaux mbuo buatc taux muonz nyei sic cuotv daaih se maaih oc, maaih mienh, yietc guanh mienh daaih ngaengv gaengh, ngaengv wuov norm mienh gox nyei biauv weic oix zoux doqc oc, zoux doqc naaiv yiem go daaih nyei kaeqv mienh, se dauh Lewi caux ninh nyei jai-zeix auv aengx caux jienv oc ninh nyei bou lorz haaix. Nor mbuo buatc taux gorngv naaiv deix sic cuotv daaih se haaix dauh? Se dongh Lewi bungx hnyouv nyei mienh gorngv, ov, naaiv bungx hnyouv nyei mungv aqv, bungx hnyouv nyei zingh aqv, bungx hnyouv nyei mienh aqv. Mv baac daaux nzuonx dongh ninh mbuo zoux da'nqaang nyei oc, zungv aengx gauh hniev, gauh hniev. Nziex se gorngv ninh mbuo mingh yiem ganh norm zingh, janx nyei zingh, nziex zungv mv zuqc buangh ndongc naaiv siem nyei jauv fai? Yietc nyungc nyei nyungc zeiv bun mbuo hnamv taux oc, gengh nzunc baav mbuo hnamv taux gorngv, ei mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, nzunc baav gorngv mbuo, ov, bangc sienx Tin-Hungh nyei mienh gauh bungx hnyouv fai? Mv baac daaux nzuonx mbuo duqv zipv gauh siem fai wuov nyungc oc. Naaiv se mbuo benx nyei gorngv njaaux mbuo nyei jauv oc, bun mbuo hnamv nyei jauv. Ga'liemh fin-saeng aac, fin-saeng buatc liuz naaiv douc nyei Ging-Sou hnangv haaix nor, hnangv haaix nor aengx jaa deix fai hnangv nor njaaux taux oc mbuo oc. Wuov, naaiv se benx bun mbuo Iu-Mienh nor, wuov zinh ndaangc mbuo maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh mv baac mbuo zungv maiv haiz jiex nyungc, maiv haiz jiex nyungc sic. Nziex maaih nyei mbuo maiv haiz mv bei, mv baac za'gengh yie ganh yie maiv haiz jiex. Liuz laengz jeiv nyei bun I^saa^laa^en Mienh nor, Mben^yaa^min naaiv benx buonc wuov I^saa^laa^en nyei fingx, benx Yaakopv nyei dorn-laai wuov dauh orqc. Liuz aqv, mbuo hnamv daaih hnangv fin-saeng mbuo gorngv naaic, ganh fingx maiv hiuv duqv Tin-Hungh nor, laaic duqv nziex haiz maaih naaiv nyungc sic. Mv baac benx I^saa^laa^en Mienh ganh, benx Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh, aengx ninh mbuo horpc zuqc bieqc hnyouv longx gau. Yiem wuov, yiem wuov Lewi, yiem Lewi 20 zaang, yiem 18 zaang wuov 22 yiemc yaac gorngv, aengx yiem wuov 20 zaang 13 yiemc yaac gorngv taux m'jangc m'sieqv, m'jangc hienx m'jangc, m'sieqv hienx m'sieqv. Naaiv wuov, yiem naaiv dongh wuov Lewi 20 zaang 13 yiemc wuov nor, ninh gorngv ninh mbuo i dauh ndongc haaix zungv oix zuqc daic aqv, oix zuqc dingc zuiz taux daic. Se gamh nziev haic nyei jauv, gamh nziev haic nyei zuiz. Tin-Hungh ganh nyei lingc hatc I^saa^laa^en Mienh hnangv naaiv zoux. Hnangv naaiv mbuo nor, mbuo maiv hiuv duqv Tin-Hungh nor, dongh ih zanc mienh camv nyei dongh wuov ninh mbuo maiv hiuv duqv gamh nziev naaiv nyungc zuiz, maiv hiuv duqv dongh wuov simv naaiv nyungc jauv, weic zuqc ninh, mbuo maiv haih gorngv weic zuqc lorqc, mv baac hnamv daaih maaih camv nyei ninh mbuo zoux, ninh mbuo daaih maiv hiuv duqv yietc aax Tin-Hungh, maiv hiuv duqv gorngv naaic dorngc fai zuqc. Ei baamh mienh mangc, ei mienh camv mangc nor, maaih qangx dorngc nyei, mv baac ih zanc naaiv mienh camv gunv zoux gunv zipv jienv mingh, gunv zoux gunv buatc longx nyei horpc nyei, mv benx haaix nyungc sueih mienh nyei eix mi'aqv. Mv baac mbuo Giduc mienh nor, mbuo ndongc haaix yaac oix zuqc gamh nziex nyei. Ndongc wuov Lomaa maiv daan deix hnangv, ndongc wuov Lomaa yaac gorngv taux, Lomaa 1 zaang 26, 27 yiemc mbuo yaac gorngv taux gorngv, Dongh naaiv nyungc jauv za'gengh maiv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix naaiv, maaih norm ziangh hoc zungv zuqc dingc zuiz. Nduov wuov, yiem Yopv 23 zaang caux Yaagorpc da'yietv zaang wuov yaac gorngv taux, Hipv^lu da'luoqc zaang wuov ninh yaac gorngv taux Tin-Hungh yietc liuz maiv goiv yienc. Tin-Hungh daaih dongh wuov dauh Tin-Hungh yietc liuz fih hnangv nyei. Tin-Hungh maiv haih gorngv-baeqc. Hnangv naaiv, mbuo hiuv duqv gorngv dongh wuov zanc nyei ziangh hoc aeqv, nduov wuov, ninh mbuo zoux deix sic cuotv daaih, ninh mbuo zuqc dingc zuiz, ziangh fingx mienh kaav deix mietc nzengc mi'aqv. Hnangv naaiv, mbuo ih zanc naaiv mbuo mv zuqc gamh nziex fai? Tin-Hungh naaiv lauh haic aqv, duqv ziex cin hnyangx jiex daaih aqv. Tin-Hungh ganh dauh Tin-Hungh nyei fai? Ging-Sou jiex jangx, mbuo jiex jangx gorngv liuz gorngv Tin-Hungh yietc liuz maiv goiv yienc, Tin-Hungh yietc liuz mv tiuv. Hnangv naaiv ih zanc mbuo hnamv daaih nduov Meiv-Guoqv nor, za'gengh camv haic deix jauv, za'gengh waaic gau. Liuz Taiv deic, Jaav-Zei Guoqv hnamv daaih haaix ndau zungv maaih nyei, maaih deix gauh camv, maaih deix gauh zoqc, Laauh Guoqv zungv maaih nyei, maaih deix gauh zoqc deix hnangv. Mv baac mbuo zuqc faix fim lengc jeiv nyei mbuo Giduc mienh. Mbuo Iu-Mienh ih zanc nyei yie mbuo naaiv yaac maaih camv aqv. Mbuo nyaiv haic nyei jauv mv baac mbuo mv hiuv duqv nyaiv. Buatc a'mangc nyei jauv mbuo yaac mv hiuv duqv a'mangc. Mbuo mienh naaiv se yiem ndau jauv zaangc la'guaih qam jaang, la'guaih zom nzuih hnangv janx nor, mbuo mv gaengh maaih. Mv baac hiuv duqv zien, zien ziangh jienv nyei, maaih jienv nyei. M'sieqv longc m'sieqv dorn yaac maaih, m'jangc longc m'jangc dorn yaac maaih camv aqv. Liuz hnangv naaiv, nduov wuov, yiem naaiv, yie mbuo naaiv nor, janx mv daan hnangv naaic, ninh mbuo zoux nzoih ninh mbuo nyei geh daaih mingh wuov ndau jauv haaix ndau buatc da'faanh hnangv norm laangz maaih nyungc geh an jienv nor, maaih camv nyungc setv nyei naaic benx ninh mbuo nyei geh. Naaiv benx dongh wuov gamh nziev haic nyei jauv, waaic haic nyei jauv. Ninh mbuo funx dongh wuov njang-laangc nyei jauv. Ih zanc naaiv, yiem yie mbuo naaiv, yiem San Fran mungv dongh maaih deix se duqv daaih jiex, maaih deix mv gaengh duqv daaih naaic, ninh mbuo gorngv dongh wuov norm jiou-siqv wuov orqc, yiem naaic norm mungv naaic. Hnyangx-hnyangx ninh mbuo zoux ninh mbuo nyei maengh dauh, ziangh guanh nyei maaih deix baaux nzung, maaih deix mborqv nzox, maaih deix gorngv waac, maaih deix jaiv nqoi lui-houx mingh, maaih deix zorng jienv lui-houx a'mangc gorx, gorngv zoux bun ninh mbuo nyei maaih maengh dauh nyei jauv longc m'sieqv longc m'sieqv, longc m'jangc nyei m'jangc, zoux maaih maengh dauh nyei jauv. Mbuo buatc gamh nziev gau, mbuo daaih mv oix mangc yietc dangh aqv zuqc. Mv gaengh maaih Ging-Sou donv mbuo, mbuo zungv hiuv duqv gorngv naaic benx nyaiv haic nyei jauv. Maaih Ging-Sou donv mbuo liuz, buatc Ging-Sou Tin-Hungh ganh dingc naaic deix mienh nyei zuiz, mbuo za'gengh gamh nziex haic. Hnangv naaiv, jangx jienv oc, mbuo Giduc mienh dauh dauh mbuo hiuv duqv deix jauv se ziqc zuiz Tin-Hungh, dorngc Tin-Hungh. Ei loz-ngaengc waac jangx wuov Lewi, yiem wuov Lewi wuov oc, wuov 20 yiemc wuov, 23, 20 zaang, 20 zaang 13 yiemc wuov nor, ei naaic nor, wuov haaix dauh dorngc nyungc zuiz ninh mbuo zungv oix zuqc longc la'bieiv zong daic, oix zuqc bun ninh deix i dauh daic nzengc aqv. Hnangv naaiv, mv gunv zeiz nyei, ih zanc mbuo mv haih longc la'bieiv zong haaix dauh, ninh mbuo m'jangc dorn longc m'jangc, m'sieqv longc m'sieqv, mv baac mbuo haih kuinx ninh mbuo gorngv naaic dorngc nyei jauv benx nqa'haav Tin-Hungh zuqc dingc zuiz nyei jauv. Mv gunv ih zanc maaih mienh camv nyei ninh mbuo gorngv, naaiv se dongh wuov Tin-Hungh hnamv mienh nyei, liuz Tin-Hungh haaix dauh oix longc haaix dauh yaac duqv nyei, m'jangc longc m'jangc yaac duqv nyei. Naaiv maiv zeiz Ging-Sou njaaux nyei jauv. Naaiv maiv zeiz Tin-Hungh a'hneiv nyei jauv. M'sieqv longc m'sieqv duqv nyei benx Tin-Hungh nyei hnamv, maiv zeiz mi'aqv, dorngc doix-dekc Tin-Hungh mi'aqv. Tin-Hungh yietc liuz maiv goiv yienc, maiv gunv mienh goiv yienc nyei. Maaih deix ih zanc mienh maiv longc Ging loz-ngaengc waac mi'aqv. Ninh mbuo gorngv, yiem en nyei lungh ndiev maiv zuqc longc loz-ngaengc waac. Mv baac mbuo buatc mv zeiz hnangv naaic. Mbuo buatc loz-ngaengc waac, loz-ngaengc waac yaac maiv tiuv maiv goiv yienc, saeng-ngaengc waac yaac maiv tiuv maiv goiv yienc. Hnangv naaiv, mbuo lengc jeiv nyei bun wuov mbuo zuqc njaaux taux mbuo nyei gu'nguaaz-fun, mbuo nyei fu'jueiv, gu'nguaaz-fun gu'nguaaz-faqv, mbuo jiu-baang doic, jaa-ndaangc oix zuqc simv deix jauv. Se gorngv mv simv nor, ninh mbuo faix nyei, mv gaengh mbuo mv njaaux jienv ninh mbuo mingh nor, zuqc duqv ninh mbuo yietv hlo deix, ninh mbuo yietv mingh bieqc horqc dorngh nor, Janx njaaux aqv. Janx njaaux naaiv ninh mbuo mv hiuv duqv Ging-Sou, mv maaih Ging-Sou nyei gorn-ndoqv nor, ninh mbuo mv hiuv duqv naaic benx dorngc Tin-Hungh nyei jauv nor, mbuo gamh nziex haic wuov, nzauh heix mbuo nyei fun-faqv baan yaac haih zuqc nduov mingh zoux nyungc zuiz. Mbuo nyei jiu-baang doic nzauh heix zuqc nduov mingh zoux nyungc zuiz, nqa'haav zuqc Tin-Hungh dingc zuiz, mbuo maiv oix buatc nyungc jauv. Hnangv naaiv oc, oix tov mbuox mbuo dauh dauh gorngv, mbuo hnamv jienv dongh mbuo muangx naaiv dienx taaih nyei mienh mv maaih yietc dauh hnangv nor. Mv baac se gorngv maaih nor, oix mbuox meih gorngv, naaiv se maiv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix, naaiv se zoux zuiz doix-dekc Tin-Hungh. Meih haih ginv duqv nyei, meih haih goiv hnyouv nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, meih guangc deix zuiz aengx duqv caux Tin-Hungh horpc mingh aqv. Naaiv jangx jienv oc, mbuo nyei gong se mbuo njaaux mbuo nyei dauh dauh mienh muoz-doic, jiu-baang doic, mbuo nyei fun, mbuo nyei faqv oix zuqc simv deix zuiz orqc. Laengz zingh camv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh guv liemh fin-saeng oc, aengx duqv dorh mbuo daaih muangx deix, mangc deix, porv mengh deix oc, bun mbuo duqv buatc taux Ging-Sou nyei jauv oc, hnangv nor duqv taan mbuox mbuo, njaaux mbuo. Zeiz nyei, hnamv daaih yiem ih jaax hnoi lungh ndiev nor, hnamv daaih ninh mbuo maiv haih zoux hnangv naaiv, weic gorngv, o, yietc dauh buatc yietc dauh m'sieqv dorn, buatc yietc dauh m'jangc dorn fai buatc yiem go nyei mienh daaih taux aqv, ninh mbuo oix mingh caa, oix mingh hnangv nor zoux yaac zoux duqv nyei. Ih jaax hnoi lungh ndiev mbuo gorngv maaih leiz gunv jienv ninh mbuo mv haih hnangv naaic nor zoux, zoux mv duqv. Mv baac ih jaax hnoi dongh ninh mbuo zoux nyei se haaix nyungc? M'jangc leiz cuotv daaih bun m'jangc longc m'jangc orqc, leiz cuotv daaih bun sieqv dorng jaa caux sieqv. Mv baac dorngc Ging-Sou, dorngc Tin-Hungh nyei leiz. Hnangv nor naaic, naaiv ih jaax hnoi dongh mbuo buatc cuotv daaih, dongh mbuo gengh gauh gamh nziex. Liuz mv zeiz dongh naaiv hnangv orqc. Liuz ih jaax hnoi mbuo buatc taux gorngv leiz yaac bun orqc mbuo oix guangc auv guangc nqox yaac duqv orqc. Oix dorng jaa daaih lauh ndaauv aqv, mv baac oix mv buangv hnyouv, oix leih yaac leih aqv, oix guangc yaac guangc. Naaiv ih jaax hnoi dongh leiz bun, hungh jaa nyei leiz bun ziex norm guoqv cuotv daaih, hnangv naaiv nor cuotv daaih camv jienv mingh, camv jienv mingh. Hnangv naaiv nor, naaiv gengh orqc dongh mbuo oix zuqc sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo zuqc nanv wuonv, nanv wuonv Ging-Sou nyei waac. Tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo. Nor gorqv-kaeqv aac, gorqv-kaeqv ni mangc gaax yiem ih muonz nyei Ging-Sou hnangv haaix nor buatc liuz gengh gamh nziex haic gorqv-kaeqv. O laaix laengz zingh oc, nduov, fin-saeng dorh mv yiemc Ging-Sou daaih gorngv naaic haiz benx gamh nziex nyei, gamh nziex nyei, gamh nziex nyei zuiz yaac nitv fatv mbuo nyei jiu-baang, yaac nitv fatv mbuo nyei hmuangv doic. Lingc jiex naaiv dongh lunx mv baan, lunx mv baan naaiv za'gengh buatc gengh gamh nziex nyei weic zuqc mv nyungc jauv naaiv, weic zuqc ih zanc ninh hiaangx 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 jienv camv jienv daaih. Liuz nor Tin-Hungh za'gengh nouz, Tin-Hungh za'gengh, mbuo buatc yiem wuov Ging-Sou maaih mv mbuo ziex nzunc dongh Tin-Hungh bun douz yiem gu'nguaaic lungh ndiev daaih buov, buov zuqc buov mietc nzengc, buov qui nzengc, se weic zuqc dongh mv nyungc zuiz. Naaiv za'gengh benx gamh nziex nyei zuiz. Naaiv ndau wuov gorngv taux yie mbuo nyei Taiv deic, jiex daaih i norm leiz-baaix, jiex daaih yietc norm leiz-baaix wuov, yie mbuo nyei hungh jaa duqv dingh leiz mi'aqv, bun, ninh mbuo gorngv bun dorng jaa baengh fim, ninh mbuo gorngv dorng jaa baengh fim, dorng jaa, m'jangc dorng jaa caux m'jangc duqv, m'sieqv dorn caux m'sieqv dorn dorng jaa duqv. Naaiv se wuov ei wuov leiz, ei hungh jaa nyei leiz maaih sou bun gorngv ninh mbuo benx i hmuangv duqv. Ninh mbuo a'hneiv gorx, ninh mbuo Taiv deic maaih ziex dauh dongh deix mienh, dongh deix wuov ninh mbuo nyei geh wuov, fin-saeng gorngv ninh mbuo nyei geh camv-setv wuov, maaih siec setv geh wuov. Dongh naaiv ninh mbuo za'gengh buatc ninh mbuo a'hneiv gorx cuotv naaiv, za'gengh bungx cuotv naaiv ndau wuov yie mbuo heuc TV fai oc, naaiv za'gengh cuotv mbuox nzengc yie mbuo nyei guoqv, yaac mv daan mbuox yie mbuo guoqv, duqv mbuox tong ziex norm guoqv. Ninh mbuo gorngv yie mbuo Taiv deic naaiv se benx da'faam wuov norm guoqv dongh koi naaiv norm leiz. A'hneiv gorx, a'hneiv gorx. Mv baac yie mbuo buatc za'gengh gamh nziex nyei, gamh nziex nyei, buatc camv jienv daaih. Laanh mv nyungc zuiz naaiv yiem hnyouv cuotv, yiem ganh nyei hnyouv cuotv, yiem ganh nyei gu'nyuoz, mbuo ganh nyei buonc zoux, maiv maaih haaix dauh zoux bun mbuo, weic zuqc mbuo ganh nyei hnyouv cuotv oix daaih zoux nyungc sic. Naaiv ndau wuov maaih dauh baav ndau wuov ndie-sai oc, ndau wuov zaah maah, weic zuqc haaix diuc ih jaax lungh ndiev naaic, ndau wuov weic zuqc maaih, weic zuqc ih jaax lungh ndiev maaih haaix diuc domh mienh maaih nyungc hnyouv camv jienv faaux, camv jienv faaux, camv jienv faaux. Jiex mbuo buatc norm lungh ndiev cuotv deix ziqc naaiv yiem ndau wuov, yiem ndau wuov Meiv Guoqv wuov bung hnyangx jienv daaih, camv jienv, camv jienv faaux yie mbuo mv bung, yie mbuo Asia bung nyei guoqv oc. Naaiv ninh mbuo gorngv, ninh mbuo naaiv zien jaav mv hiuv oc, ndau wuov mienh muoz mv haih dengv gorngv zien jaav. Ninh mbuo gorngv taux nyanc hopv nyei jauv, weic zuqc nyanc hopv nyei jauv ndau wuov mbuo nyanc jai, nyanc dungz, nyanc ziex nyungc, ninh mbuo baqv ndie oc, baqv ndie hormone fai ndie hormone wuov, baqv deix ndie bun mienh nyanc liuz mienh nyei sin tiuv. Mienh nyei ndau wuov oix nyei gu'nyuoz sin hormone gu'nyuoz naaic ninh tiuv nor benx mbuo benx nyungc mienh fai nor nyungc. Zinh ndaangc nor mv maaih deix ndie bun mbuo nyanc, ih jaax lungh ndiev nyanc deix ndie zoux bun mbuo waaic. Mbuo buatc, mbuo buatc naaiv norm baamh gen naaic ninh hnangv nor tiuv, tiuv gu'nyuoz, tiuv duqv ndo gorx, tiuv mbuo nyei sin, tiuv mbuo nyei nziaamv-fei, tiuv mbuo lorqc bun mbuo maaih hnyouv maaih sin oix hnangv naaic nor zoux jienv zuiz mingh. Naaiv za'gengh benx yietc norm, benx yietc norm fangx zeiv za'gengh gamh nziex nyei oc. Mbuo buatc ndau wuov Ging-Sou yaac gorngv jienv nqa'haav Tin-Hungh haih mietc naaiv norm baamh gen, bun douz bun naaiv norm baamh gen. Weic zuqc naaiv norm baamh gen zuiz maiv zoqc njiec, zuiz cai camv jienv faaux. Hnangv ndau wuov fin-saeng gorngv So^ndo^mo wuov, douz njiec daaih buov. Mbuo naaiv baamh gen nqa'haav hnoi mv baac zuqc douz buov. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mv hiuv nzengc Ging-Sou lorqc, hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix fai laatc naaiv norm zuiz fai hlo jienv hlo jienv hlo jienv camv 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 buangv naaiv lungh ndiev fai Tin-Hungh mangc mv duqv, Tin-Hungh bun douz njiec buov fai mbuo mv hiuv oc, mbuo mv hiuv. Mv baac mbuo buatc nor benx yietc nyungc, benx yietc norm fangx nor za'gengh benx gamh nziex nyei fangx, gamh nziex nyei zeiv. Naaiv mbuo ganh nyei buonc gorngv taux nitv fatv mbuo ganh buonc, mbuo ganh zuqc mangc mbuo ganh buonc sin, mangc mbuo nyei fu'jueiv, mangc mbuo nyei fun, mbuo nyei faqv la'haaix mbuo zuqc goux longx ninh mbuo. Ninh mbuo maaih maengc ziangh nyei coc mv bun ninh mbuo mingh yangh dorngc mv deix jauv. Naaiv za'gengh benx Tin-Hungh nzorng, Tin-Hungh mv oix, benx longc hopv nyei sic, Tin-Hungh yaac maiv ceix fuqv. Laaix gorngv nzengc mbuo naaiv, laengz zingh oc. O, laengz zingh oc, ga'kaav oc, mbuo yietc zungv ih muonz duqv juangc jienv mangc taux hoqc hiuv taux naaiv deix jauv. Mienh muoz, tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo oc, bun mbuo oix zuqc za'gengh mbungh longx, mbungh longx mbuo ganh nyei maengc. Ih jaax hnoi mienh lunx wuov deix oc, mbuo njiec mungv mingh zoux gong. Tov Tin-Hungh ganh dorh jienv mbuo oc, mbuo oix zuqc nanv wuonv Ging-Sou nyei waac hnangv haaix nor oc, njaaux mbuo, mbuo oix zuqc nanv wuonv Ging-Sou nyei waac. Mv zeiz njiec mungv mingh liuz aeqv, zuotc lungh ndiev, zuotc baamh gen, zuotc janx, janx yiem mungv ninh mbuo zoux nyei jauv. Se gorngv dorngc Ging-Sou nyei waac, dorngc Tin-Hungh nyei jauv, mbuo oix zuqc simv nqoi, mbuo oix zuqc biaux nqoi. Weic zuqc se gorngv mbuo maiv simv maiv biaux, mbuo njiec buoz gan jienv ninh mbuo, gan jienv ninh mbuo zoux, zuotc jienv ninh mbuo eix leiz, zuotc jienv ninh mbuo nyungc zoux, setv mueiz mbuo oix duqv zipv hnangv haaix nor? Mbuo oix duqv zipv hnangv Mben^yaa^min Fingx dongh ninh mbuo duqv zipv se ninh mbuo zuqc dingc zuiz. I^saa^laa^en nyei fingx ninh mbuo gapv jienv mingh mborqv mingh hoic Mben^yaa^min nyei fingx, ninh mbuo zuqc daic camv nyei. Fih hnangv nyei, se gorngv mbuo mv goiv hnyouv, se gorngv mbuo ei jienv zoux, mbuo oix zuqc ndaam-dorng dongh mbuo ginv mbuo njiec buoz zoux nyei. Nziex nzunc baav mbuo laaic duqv gorngv, O, mv gamh nziex lorqc, mv duqv zipv lorqc. Se gorngv nziex nzunc baav meih mv duqv zipv yiem naaiv norm baamh gen lungh ndiev, mv baac yiem Tin-Hungh nza'hmien meih zuqc dingc zuiz ziangx oc. Mbuo dauh dauh zuqc dingc zuiz ziangx se gorngv mbuo hnyouv ngaengc, mbuo zoux ei baamh mienh, zoux ei lungh ndiev, mv zeiz zoux ei Ging-Sou nyei waac. Nor tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo oc, mienh muoz. Mienh muoz laengz zingh oc, laengz zingh camv oc, mbuo nyei ziangh hoc yaac jiex. Nor laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, dongh mbuo duqv jiez gorn daaih juangc jienv oc. Mienh muoz, se setv mueiz mbuo jiu tong deix mborqv deix nzaangc daaih duqv nyei oc, mborqv deix nzaangc daaih dongh mbuo duqv haiz liuz, mangc gaax yiem mbuo nyei laangz maaih nyei fai oc. Ih jaax hnoi yiem mbuo nyei mienh nyei jiu-baang nziex mv gaengh maaih, mv baac mbuo oix zuqc daux gaux weic njaaux naaiv deix lunx naaiv baan, bun ninh mbuo za'gengh oix zuqc hiuv duqv yaac simv nqoi hnamv daaih mienh nyei jiu-baang nor, yiem Taiv deic, yiem Laauv deic, Janx-Zei Guoqv nziex mv gaengh maaih, mv baac janx nyei jiu-baang nor mbuo jiex nzunc mbuo buatc maaih ziex dauh dongh ninh mbuo maaih naaiv nyungc eix leiz, maaih naaiv nyungc fiem-fingx oc, hnangv naaiv nor zoux cuotv daaih nyei. Liuz yietc nyungc dongh mv zeiz gorngv taux m'jangc caux m'jangc, m'sieqv dorng jaa caux m'sieqv hnangv, mv baac yietc nyungc mienh muoz dongh mbuo lunx naaiv baan, dongh mbuo dorng jaa liuz mv baac mbuo njiec muv mingh, mbuo mingh hlienx mingh wuov naaiv mbuo guangc auv guangc nqox, mingh lorz siang-auv lorz siang-nqox, mingh hienx auv mingh hienx nqox yiem wuov naaiv. Aengx ih jaax hnoi yiem mbuo nyei mienh nyei jiu-baang aengx gauh gamh nziex se dongh naaiv nyungc, mv zeiz m'jangc caux m'jangc, mv zeiz m'sieqv caux m'sieqv, mv baac dongh meih mbuo hienx auv hienx nqox, guangc auv guangc nqox, weic zuqc yiem mbuo nyei mienh nyei jiu-baang gengh haiz cuotv daaih camv haic. Taaih deix Meiv Guoqv, Janx-Zei Guoqv, Laauv Guoqv, haiz naaiv deix sic cuotv daaih camv jienv mingh, camv jienv mingh. Tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo oc, tengx mbuo dauh dauh mbuo zuqc gengh gan longx Ziouv Tin-Hungh bun mbuo haih simv nqoi naaiv deix yietc zungv waaic haic jauv, la'hlopv haic nyei jauv orqc. Hnangv naaiv nor, setv mueiz, Guei Liemh Fin-Saeng, Zanc Fin Fin-Saeng aac, maaih deix hnyungv oix tipv deix dienv ndaangc mbuo nyei ziangh hoc nzengc oc. Maaih nyei fai? O, yie naaiv se mv maaih oc. Fih hnangv nyei mv maaih jauv oc, Saeng aac. O, hnangv naaiv se, tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo oc. Nor laengz zingh oc, laengz zingh oc, Zanc Fin Fin-Saeng ih muonz benx jienv Ging-Sou daaih njaaux mbuo. Nor setv mueiz orqc, hnangv nor tov Zanc Fin Fin-Saeng aac, Fin-Saeng njaaux liuz mbuo aengx daux gaux weic mbuo maah orqc, bun mbuo oix zuqc mbenc longx daux gaux weic mbuo nyei mienh nyei jiu-baang orqc, mbuo nyei mienh lunx orqc, dongh mbuo oix zuqc gengh haih zaangv wuonv mbuo nyei sienx fim orqc. Mbuo juangc jienv daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo za'gengh haiz laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Ziouv ganh bun yie mbuo duqv maaih norm kuv qangx, norm kuv ziangh hoc bun yie mbuo duqv daaih yiem yie mbuo Iu-Mienh dienx taaih daaih mbuo juangc jienv hoqc Ging-Sou. Yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun dongh yie mbuo maaih yie mbuo Iu-Mienh naaiv lungh ndiev ziex norm guoqv. Maaih deix za'gengh ziepc zuoqv nyei hnamv Ziouv yaac ziepc zuoqv nyei ngorc oix hoqc hiuv Ziouv nyei waac, daaih juangc jienv yiem naaiv dienx taaih juangc jienv hoqc Ging-Sou. Ih muonz yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun yie maaih lengc jeiv nyei qangx duqv caux mienh muoz juangc jienv hoqc Ging-Sou. Zorqv yiem naaiv Domh Jien Sou 19 zaang taux 20 zaang nzuonx daaih nzutv zunv juangc jienv gorngv deix. Ziouv aac, mbuo buatc taux dongh yiem 12 fingx nyei I^saa^laa^en Mienh, yiem yietc fingx dongh wuov Mben^yaa^min Fingx, se yietc dauh dorn-laai, dongh ninh mbuo zoux cuotv daaih nyei yietc zungv zuiz, dongh wuov laaic hlopv haic nyei zuiz, gamh nziev haic nyei zuiz daaih weic doix-dekc Ziouv Tin-Hungh. Mv baac taux setv mueiz nyei ziangh hoc Ziouv Tin-Hungh bun dongh 11 fingx nyei I^saa^laa^en Mienh mingh mborqv ninh mbuo. Ninh mbuo kaiv deix zuqc buonv, za'gengh daic camv gormx mv fungc aqv, Ziouv aac. Se weic norm qangx naaiv weic ninh mbuo zoux nyei zuiz, ninh mbuo cingx daaih zuqc dingc zuiz hnangv naaic. Jiex daaih mbuo buatc yiem lungh ndiev ziex dorngx mbuo buatc taux yiem Saa^ndo^m Zingh caux Go^mo^laa Zingh yaac fih hnangv nyei, dongh baamz nyungc zuiz, yaac zuqc Ziouv dingc zuiz mietc dongh norm zingh jiex daaih mi'aqv. Yie mbuo duqv buatc maaih zorng-zengx yiem loz-ngaengc buv. Ziouv aac, yie mbuo aengx jiex daaih dongh yie mbuo fih hnangv nyei buatc yiem siang-ngaengc buv Ging-Sou, yaac gorngv taux dongh yie mbuo yiem ih jaax hnoi lungh ndiev zoux daaih nyei zuiz, maaih dongh m'jangc hienx m'jangc, m'sieqv hienx m'sieqv, zoux daaih nyei zuiz yiem naaiv lungh ndiev buangv nzengc. Ziouv aac, ih zanc mbuo yiem jienv norm baamh gen, dongh yiem jienv zuiz nyei mbu'ndongx qangx, tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ganh goux jienv yaac beu jienv dongh Ziouv meih ginv daaih nyei mienh, bun yietc zungv dongh Ziouv nyei mienh ziepc zuoqv nyei hnamv Ziouv yaac oix zuqc faix fim nyei ndorm muonz weic gamh nziex jienv Ziouv yiem. Maiv gunv dongh ih jaax hnoi longc jienv jiex se tov Ziouv tengx jienv bun dongh wuov yie mbuo Iu-Mienh yiem naaiv lungh ndiev ziex norm guoqv yie mbuo Iu-Mienh nyei mienh lunx mienh, maaih deix ninh mbuo maiv zeiz hnangv zinh naaic yie mbuo mv torngx weic mbuo gox mv baan zoux liangh zoux ndeic, zanc ninh mbuo zoux gong njiec mungv zoux poux nyei gong, maaih deix ziex nyungc zoux daaih, maaih deix yaac leih go jiu-baang, maaih deix daaih weic ndortv njiec sienx fim, maaih deix laaix zuiz baeng douz bun ninh mbuo zoux zuiz, yaac tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ganh tengx jienv ninh mbuo. Se gorngv ninh mbuo haih buatc mv nyungc sic, ninh mbuo haih simv duqv nqoi, haih biaux duqv cuotv. Ziouv aac, tov Singx Lingh nyei qaqv ganh tengx jienv Ziouv nyei jiu-baang. Ziouv aac, tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aengx tengx jienv nor, dongh bun yie mbuo, meih mbuo haih duqv juangc jienv hoqc mv deix waac. Ziouv nyei waac dongh maaih jaax-zinh bun taux yie mbuo doqc zorqv Ziouv nyei waac daaih longc zoux gorn-ndoqv weic ndorm muonz, bun yie mbuo faix fim weic gan longx Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv aac, meih mbuo duqv gapv doic juangc jienv hoqc Ging-Sou jiex daaih yaac tov Ziouv ganh ceix fuqv njiec bun mienh muoz, dongh mbuo liouh hnyouv muangx dienx taaih nyei mienh yaac tov Ziouv tipv cong-mengh za'eix banh zeic bun ninh mbuo jorm hnyouv ziepc zuoqv gan longx Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, ih zanc maaih ziex dauh doic fai gorx muoc ninh mbuo yiem naaiv, ninh mbuo yietc fiev fienx daaih maaih deix ninh mbuo qiemx zuqc Ziouv nyei qaqv weic tengx ninh mbuo benx bungv nqorngv mun sin zaangc benx baengc. Ninh mbuo yaac mv haih saauv ninh mbuo nyei mbuox, Ziouv ganh hiuv nzengc dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei, tov Ziouv tengx ninh mbuo zorc longx. Ziouv aac, norm qangx naaiv yie mbuo juangc jienv hoqc Ging-Sou nyei ziangh hoc yie mbuo dingh njiec hitv kuonx aqv. Tov Ziouv ganh ceix fuqv njiec bun mienh muoz jiu-baang doic dauh dauh. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Dor-ziec daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Gorx-kaeqv, jangx haiz gorx-kaeqv qiex nor. Tov zuiz oc, tov zuiz, yie guon ziqc, yie guon diqc ziec, tov zuiz oc. Naaiv se laengz zingh mienh muoz oc, yaac laengz zingh ndongc wuov za'fin fin-saeng, gu'nguaaic fin-saeng, laengz zingh aqv laaix oc, yie mbuo duqv dorh Tin-Hungh nyei kuv waac daaih taux naaiv cuotv naaiv dienx taaih, yie hnamv daaih haih donv duqv ziex dauh mienh muoz, ziex norm jiu-baang, mbuo gauh zuqc mbungh taux wuov deix jauv oc, weic zuqc naaiv benx zuiz nyei jauv, za'gengh haih gamh nziex nyei jauv oc. Se laengz zingh fin-saeng mbuo oc, yaac tov Tin-Hungh ndongc wuov tengx jienv jiu-baang mienh muoz yietc zungv yiem naaiv dienx taaih nyei mienh, muangx dienx taaih nyei mienh yietc zungv, bun mbuo mv duqv buangh zuqc nyungc zuiz, mv zuqc buangh zuqc nyungc sic, naaiv benx aqc tov nyei jauv oc. Se laengz zingh. Hnangv naaiv mienh muoz, yie mbuo ih muonz se tov dingh nzengc mbuo naaiv oc. Naaiv dieh nor leiz-baaix hmz aengx duqv hnamv daaih, dieh nor leiz-baaix hmz aengx duqv nzuonx daaih buangh doic oc. Dieh nor leiz-baaix hmz aengx duqv nzuonx daaih buangh doic. Hnangv naaiv, laaix mbuo bye bye mienh muoz fai? Nor se baengh orn nyei bye bye mienh muoz. Hnangv naaiv se bye bye mienh muoz oc, bye bye Tin-Hungh ceix fuqv. Yaac bye bye, yaac fuqv fin-saeng caux jienv laaix, bye bye yaac fuqv fin-saeng. Mv mbuox yaac mv daaih caux yie mbuo, mv daaih zoux nyungc deix, hnangv daaih maaih deix jauv lorqc, Tin-Hungh tipv qaqv daaih jienv.